Mdziko la Malawi ndale ndi kuimba zimayendera limodzi. Simungapite pamalo pomwe pakuchitika za ndale popanda oyimba. Nthawi zambiri amayimba ndi amayi, koma makono taonanso andale akugwiritsa ntchito oyimba azimwenyemwenye kuti azitha kukopa anthu. Ndine Franklin Mtambalika ndipo lero mu Zodiac Exclusive tikucheza ndi Danlu. Tikulandira program athu lero. Yes, mada. Sure. Ndibwa. Ndiri bwino kaino. Ndiri bwino. Ndithu. Dani, chifukwa chani oyimba amakonda kukhala ndi mayina ambiri? Alisali ndi dzina lake, of course. Komano sinanga ntchito ija umapanga zinthu ziwiri zitatu. Ndino mayina amayeneka kuti akhale ambiri. Ine Daniel Lufani, ena ndipatsa Danlu, ena makupasa dzina malinga ndi nyimbo zimene waimba. Ndithu. So iwo umasangalala akanthu akamutchula kuti Danlu lodiera imene kwathu amayi amati Daniel, ndi ambiri alese amatchula, wina umuva kutchula part of life, wina akutchula ndale. So timangosangana ndi dzina lililonse limene angatitchule chifukwa ndife amene tinadziyambisa zinthuzo. Koma dzina lenileni Daniel Lufani. Ndithu. Now, your career spins back to the year 2000. Pamene unadutsa nyimbo imene ndithu inatchuka kwambiri. Yes, Shupi. Yes. Mayikumbukira muna bwino. Kwa basi. Chabwino. Kuchokera nthawi imeneyi mwina kufikira pano. Ungafotokoze kuti nkhani za mayimbidwe zikuyenda bwanji? Nkhani za mayimbidwe zikuyenda bwino. Achinyamata akuchita bwino. Izizi ndi zimene tinkafaitira at that time because ndife amene tinabweresa urban music. So tikamakaona nyamata akupanga travel komanso akupanga makolabo ndi anthu ena ndi zinthu zokuti tinaziyambitsa mumtima ndithu timamva bwino music pano ikupita patsogolo. Mwachitenga ngati mmodzi mwa amene anatsogolera. Yes, ndife amene tinatsogolera kuti njira iwale chonchi. Ndithu. So I'm so proud of them. Akuchita bwino and Malawi akuchita bwino pa music. Now, your career spins back to the year 2000 pamene unadutsa ndithu nyimbo imene inatchuka kwambiri ya Shupi. Makamba kuti ngati oyimba ukuona kuti mwina kufika pano nkhani ya mayimbidwe kuyenda bwanji? Nkhani ya mayimbidwe kuyenda bwino. So far nyamata akuchita bwino. Tumaona ambiri akupanga travel, akupanga makolabo. Ndi zinthu zokuti ndi zimene tinaziyambitsa ifeyo nthawi imeneyo. So ndikamaona zinthu zili chonchi ndimanyadira ndithu ngati mwantima mbona kuti ntchito imene tinayiyamba tsopano zipatso zake ndithu zikuoneka. Now, nkhani ya oyimba amene tikuona kuti ayi akumapezeka misonkhano ya ndale, kumagwiritsidwa ntchito kapena iwo akumakhala kuti akumafuna kuti azitha kuchita nawo ndale kudzera mayimbidwe. Ukuona kuti zikuthandizira bwanji kupititsa patsogolo democracy? Oyimba ali ndi following, pali anthu ambiri amene amatsatira. So pano uthenga uja umakhala wophweka kuti ukafikireso anthu amene ali kutali. Chifukwa it's not easy kuti atsogoleri amenewa akafikire wina aliyense. Koma nyimbo zija umapeza kuti wayimba lero koma pano ili kunzuzu. So ndikuona kuti ndi njira imodzi yachangu imene uthenga ungafikire anthu. Ndi oyimba ni ntchito yabwino yothandizira ndithu. So oyimba ndi mbali imodzinso yodatha kupititsa patsogolo ulamuliro wa democracy. Exactly. Kudzera mayimbidwe. Exactly. Iwe wathandizira zimenezi? Ineyo ndithu ndi ndathandizira kwambiri and anthu sakudziwa and anthu ndi umboni chifukwa ndachitapo ndithu nkhani imeneyi. Na kuimba miyambo ya ndale kwenikweni timafotokoza kuti kumakhala kuti andalewo afuna kuti akwaniritse zolinga zawo kapena kuti inunso ngati oyimba mmaona kuti atiliso mkuthekera kuti titakuthandizira motero? Sindikudziwa enawo komano ineyo nene nimayamba kuimba komanso ndikamayimba nimakhala ndikuona kuti kodi chikuchitika ndi chani, kuti kodi zimene ndiyimbezi zimthandiza ndani. Ndikukumbukira nthawi inake ndili mminibus kumbuyo kwa amayi ake ndithu ndikutsika anandiyitana kuyamba kulira. Amayi mukulira chani? Ndananduza zokuti nyimbo yako ya part of life inandipulumutsa ine. So since that time unaona kuti ndi bwino kutenga gawo mbali ngati zimenezi. Komanso zimathandizira
ngati chinthu kuti chiyende bwino chifukwa oyimba ndi amene timanyamula uthenga waukulu. Tsopano kwa ine kuimba zinthu ngati za ndale kukhala involved ndi zinthu za ndale ndimaona kuti nchabwino chifukwa ndimapereka uthenga weniweni umene uli pa ground nthawi imeneyo. Pano mwabwera. Yes. Mukuona kuti pa ground iso zinthu zili bwino. Yes. Apa pa ground pali bwino kwambiri. Ndithokoze chifukwa cha zinthu zimene zikuchitika. Munthu ni ndi oyimba ndimayenda ndithu kwambiri. Ndimazungulira dzikoli. Ndimakhala ndi mashow ku Nsanje, ndimakhala ndi mashow ku Mpoto. Ndino in the last year kumabwera nchaka ichi ndatha kuona zokuti dziko likusintha mwachinsinsi. Komano naona kuti zinthu zitu anthu ambiri sakuzidziwa. Ndiye ndi menene luso ndili naloli I think nditanenelera kwa anthu kuti adziwenso kuti kunjako kuchitika chakuti. Ndeno so far so good, dziko likuyenda bwino. Is it conviction kuti zimene maimbazo zimene ndimakhulupirira kapena mmangokhala influenced ndi andale kuti mwina afuna kuti akulipireni mukwanise zimene wakufuna? Palibe anandilipirapo. Ine ndi munthu sanga ndigule. Osati kugula koma kuti mwapanga offer service ndi akulipirani kuti amatigwirira ntchito yathu mukagwire motere. Munthu ngati ineyo kuti ndifuna kujoina chinthu imakhala ndi decision yanga. Zili kwa anthu kunazo kuti munthu wagwira ntchito timutani, komano sindikhala ndi maganizo ajawo kuti ndidzuke kunyumba ndi basi ndipange ichi so that kuti uyandipatse chakuti. Ine ndikangopangidwa convince komanso ndikangoona kuti ichi chithandiza Malawi ndimathamanga kupanga chimene chocho. Zili kwa iwo anthu nkuona kuti munthu wapanga ichi ife timpange bwanji ndithuti. Sabata zingapo zapitazo unalemba pa tsamba lako la Facebook kuti wasiya kuimba. Chabwino sikumeli jana dzuka mwina mwake koma mama wake namba sikuimba. Chinachitika ndi chani kwenye? Basi nangoganiza ndisiye kuimba kena koma mama waso ndiyambe kuimba. Nizotheka zimenezo. Kapena unkangofuna kuyesa anthu kuti ndithuti zimenezo zopa munthu zimachitika. Umapanga ulendo ndipita Lilongwe kenaka sindipita tsiku lina. Sure. Ndikudziwa kuti umatsata ndale. Yes. Umatsatira chipani chiti? Ineyo ndimatsatira chipani chimene chikuchita bwino. Chipani chimene chikuchita bwino ndi chimene ndimatsatira chifukwa Amalawi akupita kutsogolo. Tikamabadwa paja umakhala kuti munthu ukukula ndithu subwereranso mbuyo. So ndimatsatira zimene zikuyenda mu nthawi imeneyo. Koma ngati mu nthawi imeneyo sizili bwino ndimatsutsanso. Koma ngati mu nthawi imeneyo zili bwino ndimayamika ndithuti. So panopa ndikuona kuti dziko lili mu right direction ndithuti. Panopo dziko lili mu right direction. Yes. Koma kumene tikuchokerako tiyeni tikambeza chipani lokungokutsutsa imangofuna tatichulira chipani chimodzi. Monga ndanena kale kunena kuti ineyo ndimasapota ndi mmene zinthu zikuyendera. Ngati wina nandiona ndikusapota zina nthawi inake ndiye kuti nthawi imeneyo chinthu icho chinkachita bwino. Koma ngati chinthu chayima iwenso sungayime ukuyenera nokutsatira chimene chikuyenda. Ndino pakali pano ine ndili mmene zinthu zikuyendera ndithuti ndikutsatira mtsogoleri ameneyi wamasomphenya amene wayika ndithuti zitukuko zimene anthu ena sakudziwa. Ndaganiza zokuti ndidzike mu nyimbo kuti anthu atseguke maso kuti kodi kunjaku kuli zotere ndithuti. Tinakuona ku msonkhano umene anachititsa chipani cha MCP ku Ikwendeni. Yes. Kenakanso ku Karonga. Unapereka uthenga otani kumene kuja? Kumene kuja ndimauza achinyamata kuti dzukani nthawi yakwana. Wina aliyense asakupusiseni, asakunamizeni. Chifukwa achinyamata ambiri masiku ano tikumatumidwa. Mikwiyo yawo ya akuluakulu akumathira mwa anyamata nkumasokoneza. So pano nyamata wina ngati amene ukuganiza bwino umakhala pansi nkuona direction. It's better udzuke nkuwauza anzako chifukwa palibenso wina amene azatichokere kunjako nkutiuza kuti zinthu zikuyenda chonchi. Zinthu zimaoneka ndi maso. Malawi yonse ndikuyenda aliyense akudziwa. Onani misewu imene kupangidwa. Zitukuko zambiri maskulu akumangidwa. Ma university uko ma library akumangidwa. So
kumene kuja utenga wanga unalo kuti akuluakulu ndayimba nyimbo ya mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Nyimbo imeneyi sikuti yangoyimbidwa ya chilichonse chimene chili mu nyimbomo ine ndinapita pamalo nkukachitani nkukachiona, ndipo video yake chilichonse chimene chatchulidwa chili mmenemo. So ndimawuza anyamata kunena kuti musanamizidwe, musangokopeka ndi Facebook kuti wina wake walemba kuti tiyeni timunyoze wakuti basi tiyeni timutsikeni wakuti pitani pa ground nokha aliyense wachinyamata kumene aliko just check kuti what is happening on the ground. So kumene kuja kunali kukawuza anyamata kunena kuti tiyeni tidzuke, tisegule maso, tisamangomva zimene zikunenedwa kunja, komano ndikuona ngati kuti chipani ichichi komanso ndi atsogoleri athuwa zitichitira bwino kutsogoloko pali zooneka zimene. Yes, chifukwa ineyo ndimayankhula anthu ena mwina amazitenga mwachibwana, komano nthawi ina kini mazatha kulandira mafoni kuti ase zimene unkanena zichi unkanena zinthu zopindula tikanakumvera. So ine ndili ngati ndikhozona kuti diso lachitatu pena pake limene munthu sangalione, limene mapanga connect ni mulungu wanga. So this time around ndaona diso lachitatu licha ndikuwauza so anthu omwe aja kunena kuti apa tiyendeni chonchi akungoyenera ndithu asi china chilichonse amene amatipanga follow atsatire zimene tikunena pano, chifukwa ukuku ndikumene ndikuona kuti dziko la Malawi lingapite patali. Koma sikale limene umatamanda za ulamuliro wa DPP ndi pakanthawi kuti mpaka nthawi zaka zatha padusa zaka zingati? Tikozana kuti 4.5 5 zikupita mene unkatamanda ulamuliro wa DPP. Yes. So unaimba nyimbo sikuti kunali kutamanda tumekocha sini matamanda ine ndakhala pansi nkuona background kunena kuti kodi chipani chimene chingatithandize chingasogolera Malawi ndichiti munthawi imene yoyo ndizitukuko zimene amapanga munthawi imene yoyo naona kuti aisibita ndizionetse. Ine sindiyimba zinthu zokuti nazangochoka mutu, ndimayimba zili background. Muona nyimbo zanga zonse zichi palibe imene yanganena kuti iwe kuti namiza iwe ayo alandira china chake. Ine zinthu zijeni makhala kuti ndaziona. So nthawi imene ninkapanga zimene zije nthawi so kuti naona kuti zinthu zikutani zikuyenda bwino. So munthawi ngati inoyi ni nthawi so ngati imene ndimazionera zinthu zija kuganiza kwake kunali kumene kuja ndikuona kuti nimene chitukuko chikuphedwera apapa kungopitiriza pang'onoko I think Malawi akhoza kusanduka akhoza kukhala china chake. Mpaka mnaimba nyimbo nthawi imeneyi lozani zanu. Yes, ndituti timalozera nthawi imeneyi zitukuko za nthawi imeneyi amene anachita nthawi imeneyi. So in this song also ndikulozaso zitukuko zimene zachitika mwina anthu ena sakuzidziwa chifukwa apa jatu masamba anchezo amangoyankhula zawo akafuna kuyankhula akunama ameneyo chakuti winaso basi komano zimene zili background ndi zimene ndikuyankhula pakali pano. Chasintha njani kwenikweni ukusiyanitsa bwanji? Pali zambiri ndikusiyanitsa zambiri. Anthu awawa they are very accommodative in terms of wina aliyense kugwira naye ntchito komanso si anthu ama kuyankhula cause nthawi ija pakale liji amati chitukuko sinyayambe kalekale ayikapo mwala kujambula chitukuko palibiretu mwinaso chitukuko icho sazachitika koma ine nadabwa kuti ndikuyenda chonchi njikuonapo chitukuko ndikuyenda chonchi ndi zimene ndimamva zija zimene amatiuza zija si izizitu so nayamba nokhala nokumaganiza pang'ono ngati ndakhalapo ndikuyimba nyimbo ngati nayimba ku nyimbo ngati tulani pansi nyimbo imene ija nazayimba based ndi zimene zinkayankhulidwa pa nthawi ya campaign komano nalino ndisanayambe kuyenda because nthawi imene ija ndinalisonane ndikuchita zina komano nazoona unayimbira ndani nyimbo imene tulani pansi ndinayimba kunena kuti zimene zikuchitika pakali pano ndi zimene ananena nthawi imeneyo sizikugwirizana monga maona kale ndakuzana kuti ine sindiyimba chimene ndawuzidwa koma ndimayimba chimene chili background nitaona nthawi imene ndi nthawi imene ananena naona kuti sizikugwirizana but chimene ndalakwitsa chimodzi sinazungulire ndinangotsatira ma audios komanso ngotsatira kuti chikunenedwa ndi chani pa Facebook komano nawo ntamba kuyenda ndimene nati mulungu andikhululukire paja pakamwa mpoja za nchere ndikungoyenera kuti mistake imene nachita ndikonze chifukwa zaka zinali zisanathe ndipo zaka sizinathe koma so far zachitika ndi zinthu zambiri ndiye naona kuti ndikuyenera sundaonekira anthu ena chifukwa ife amatipanga follow ndi anthu ambiri tikhoza kupanga brainwash anthu pamene zinthu zina
zikuyenda bwino. So naganizako kuti no tipange correct that mistake, tauze anthu kuti apa baso tudi ndo ndesu kutolidwa akungoyenera kupitiriza chifukwa kuti kupitiriza 5 years from now ndekuti dziko lino at least lisintha kwinako atamadzabwera wina at least tioneka kuti amalawi ndithu tasunthako kumuzi zinthu zili bwino. Mafuna ndichite kuti why do you think people should vote again for MCP come 2025? Chifukwa cha chitukuko chimene ndikunenachi komanso ndi anthu antendere ineyo I feel home kwina kuti zimene zimachitika even kuti ukumane ndi akuluakulu ukuyenera kugwada kuyambira mpaka upita komano kungobwera kukalekale wahaga achikulire. What I'm trying to say is tikuyenera kumayamika wina wake akamachita chinthu chabwino komanso khalidwe ndira bwino. Ndikuona kuti mtsogoleri wa dziko lino ndi khalidwe labwino. Amanyozedwa nthawi zambiri ngati ine amene bwezi ndiri kundende mwina chifukwa cha nyimbo imene ayimba ichi koma suzamvako wina aliyesa kutani komano mbuyomo panalibe chimene ungachite ngati chimenecho kungopanga chakuti kalekale uyo munthu watani wayankhulidwe olo wachitidwa chipongwe you understand komanso malankhulidwe mukamakhala anthu pamodzi ana umaine umaphunzitsa zabwino koma ana pakali pano akumaphunzitsa kuti azitukwana ma Facebook kumagulira even ma data amene tini news wakuti pamene kwinako ndikuti they are just focus on work on the ground ndipo sakunena luba kuti tapanga ichi anthu angodabwa zinthu zikutani zikuchitika ndithu. Now chiwerengero chikuonetsa kuti anyamata dziko lino ndi amene ali ochuluka kwa basi ndipo chisankho cha chaka chamawa ndiye kuti sonda amene atenge gawo lalikulu. Ugwisa ntchito bwanji mwina kutchuka kwako pofuna kuwalimbikitsa kuti akaponye voti mchaka chimenechi? Anyamata sanamizidwe ine mose naambira kuimba zimene sinayankhuleko pa wireless or pa TV. Anyamata sanamizidwe akati tsogolo ma yes liliko komano tsogolo ndiliti tsogolo ndi panopa. So kwa ine ndikungopempha chinyamata kunena kuti ndramazo zimene akunena zikuti tiyentirandire titani tidzatukwana tidzinenawa zimezo zitichedwetsa komano tione kuti kodi pa ground pali chani. From today ndikumpempha wa chinyamata aliyense dera la kwawo apite akayang'ane chifukwa tu sana siye dera apite akayang'ane kuti kwachitika chani ndi apite akayang'ane kuti kunachitika chani ndi aone kunena kuti kodi tikupita kuti. What I'm trying to say right now is achinyamata dzukani tiyeni tisegule maso tisamangoyuzidwa anthu chifukwa timayuzidwa athu ndikupasa sobo pezeka zokuti akukapasa bisiketi chinthu chijaiwaja akukachidyerera bwinobwino. So achinyamata no tikungoyenera nafenso tivote nawo tione kuti kodi zinthu zathu ziyenda bwanji komano palibenso wina aliyense amene angabwere kutsogolo kuno kukuzani kunayo kuti angachite bwino komanso akhoza kuthandizani kuposa president achakwera. I don't know kuti munthu amene aliko. Pali malipoti kuti mwina chisankho chikubwerachi amene akaponya voti mwina akakhala anthu ochepa koma tikuwunikiranso kuti chiwerengero cha anyamata mdziko lino chimene chili chochuluka kwambiri ndipo iwe uli mgulu limene lolo. Mwina uthenga wako kwa anyamata akuluakulu zomangoyankhula ma Facebook achinyamata zomangopanga ma comment chinthu chimene ife sitinachite sibwino chimene chikufunika nkukavota kuvota kuja nkofunikira chifukwa ukhoza kumakhala kumufuna munthu koma iwe sikupita ukavota mawa akawina ni munthu wina. So what I'm trying to say is achinyamata it's high time imene ife tikunyamuke tikavote ndiponso tisakangovota chifukwa kuti wina akawatiuza tiyang'ane kuti pa ground pakuchitika chani chifukwa lero ndi limene timadya usati mawa silidziwika kuti kubwera chani koma tione kuti lero lichikuchitika ndi chani pa ground. So I will encourage achinyamata tiyeni tonse tinyamuke mwamphamvu tikavote mwanzeru monga ngati ine nzanu amene makhala kutsogolo nthawi zambiri ndikulondola njira panopa kunena kuti Malawi ayende bwino zaka zina zikubwera 5 years. I think titatsatira maganizo anga okuti tithandize mtsogoleri wathu wa dziko lino amene akulamulira pano Dr. Lazarus Chakwera. I think zikhoza kutiyendera bwino chifukwa zambiri zikuchitika. So nthawi ilipo yoti
kaganizidwe kamene katha kusinthidwa mwa achinyamatawo? Nthawi ndero ilipo, komanso achinyamatawo ndikuyamba pano kuwauza kunena kuti choice yanu ikhale yosamala, isakhale choice yongopangiridwa chifukwa chokuti munthu wina akuwuzani. Koma amene ndikuwuzirani pano kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera ndiyekhayo amene akuoneka kuti ni mtsogoleri amene angasinthe dziko lino muzaka zikubwerazi. Ndikuwalimbikitsa achinyamata kuti tiyeni tilembetse, komanso tiyeni tikavote, chifukwa ine wachiyawo wangalusa ndili momwemo ndithuti. Mwina kupatula kuyimba anthu kumati influence yake chabwino tikudziwa kuti ali ndi following tanlo. Koma ena kumaganiziranso kuti kapena mwina nkuganiza zokayimiranso ngati phungu ku nyumba ya malamulo. Ulendo ukamayambika umayamba pang'ono sumangofikira kutsogolo. Komano china chilichonse paja ndi Facebook page yanga timapanga update anthu kuti ndikuchita chakuti. So china chilichonse chimene chingabwere kutsogoloko tiyeni tikakumane pa Facebook paja muona kuti kodi ulendo wangawo uyenda bwanji. Koma pakali pano ndaganiza zokuti tiathandiza anzathu achipani cha MCP, tiathandiza atsogoleri athu Dr. Lazarus Chakwera kuti apitirize ntchito yabwino imene akuchita, komanso dzikoli kuti lipitire kuyenda bwino. Koma maganizo chabe palibe pakali pano? Maganizo ndende ambiri akuyambira kumusi mpaka kumwamba. So anytime pa Facebook paja akhoza kuona kuti mukathera kuti kuti ndikathera kuti ndipanga chani. Koma apo mwangoyamba apa ndithu ndinayamba of course pakale, komano ulendo ukupitirira ndithu. Ndeni mafuna kuti pachimba chokera kuti ine ndi wakumangochi bambo kwa Mbaluku. Bambo ndakumangochi, yes, kwa Mbaluku. Mai nda kubalaka kwa jenda usiku kumene mano ifeyo pa chikhalidwe chathu nimati nimachokera kwa bambo ndi kwathu kumangochi. Chitukuko kumene kwako chikuyenda chifukwa ni mafusa. Ndipo ndi kwathuku anthu amachita kundiimbira mafoni kunditopesa kodi iwe ukupanga chani, tabwera uzaone zimene zikuchitika kuno. Sinanga kumudziko timangoponda apo apa ndi apa, pena tipita usiku kukasiya kanjere, pena tithamanga. Komano so far anthu akwathu ndonyadira. Pana iso chinsonkhano pompano inenso nazachita udzidzimuka kuti chuchitika ndi chani kuna dzadziratu kumene kuja kusonyeza zokuti anthuwo akugwirizana nazo. Ine ndi muyawo. Timapanga follow zimene zimatichitikira kwathu kuja ngati mtsogoleri wakale wa dziko lino Abakiri Muluzi amene anali wathu ndithu ndi muyawo. Munthu amene uchokhala zaka zambiri ngati osati kupangidwa nkhaza koma kukwesedwa momwe tapume. Ndipo mpano pamene ndaona kunena kuti munthu uja alizi sakupitanso kwina kulikonse, sichikuyankhulidwanso china chilichonse. So amene uja inali kholo life, amene uja ndi gogo wife ngati achiyawo, akamapangidwa zinthu ngati zimene zijazo ife mitima yathu simakhala bwino. Koma panopa tikuona zokuti munthu uja nawo akhoza kupuma bwinobwino mpaka na kudzalandira ulendo wake. So kwa ifeyo anthu akumangochi zimene boma likuchita ndikuona kuti akutisamala ndithu zinthu zikuyenda bwino. So anzanga nonse amene mandipanga follow mwina mkhoza kudabwa kunaya kuti kodi mnyamatayi wasintha chifukwa chani. Ine sinasinthe, ineyo ndimayenda ndi dziko, komanso ndikaona kuti zinthu izi zili bwino ndimasapota, zinthu izi sizili bwino ndimadzudzula. So akundidziwa bwino anthu akwathu, komanso ndikuwamema kunena kuti this is the right time imene dera lathu lingachitike bwino. Komanso anthu awa ndi amodzi amenenso atisamalira kwambiri kuposa mwina maboma wasembuyo. So ndikuona kuti apitirize, I think dera la kwathu likhoza kukhala kupambana kwambiri. Kupatula iweyo taonanso kuti pala atsogoleri nanso ochokera ku zipani zina DPP akulowanso mchipani cha MCP. Zitanthauza zimenezi? Kuti amwene khalidwe ndi chuma. Ife mmene munga mukudziwira kumene kuja tatipulatu matipula takuba osati masewera, and dziko lonse la Malawi likudziwa, and everyone was shocked kuti kodi awasintha thabwa ayosa sinasinthe thabwa. Munthu umachiganiza chinthu kuchokera uli kutali umayenda nacho mutu. Zambiri za ine zimathera mumtima, sindikonda zolankhula. Chinthu chiche chikachitika ndi pamene anthu amadzidzimuka, uyu wapanga bwanji. Anthu amene akuchoka kumene kuja akuchoka ndi mtima wawo onse. Even me ndachokako ni mtima wanga onse.
chifukwa kumene kujako kuli mavuto ambiri amene akuchitika kozi munthu ukakhala kholo ana umayenera kuti uziyapanga cheki ana ali bwanji mwadya chani komanso wina akalakwitsa umayenera kunkhulukira sunga kuti ayiwe tapita uko amene wandipanga chakuti we don't do like that. Chimene chimafunika ndikukhala pamodzi ndi ana uwasamalire wapange cheki kuti kuti uyu wadzuka kapena uyu sanadzuke. Zimene sizimachitika pena umati ine kasowa kupita ukagogoda pa gate paja kuyimba foni osayankhidwa ukagogoda pa gate paja akuti sunapereka appointment. Okay, kukhala pa gate paja 10 mpaka na usiku. Okay, appointment 4 days kuyamba kuigubira appointment kuna kuti I think kunoko palibe chimene chiliko chifukwa nzako akuti konso iwe sumayenera umukonza. Mudziwa zinthu zimene zimayika mutu panjanje. Pali anthu ambiri amene inamadana nawo chifukwa chokuti kupanga zinthu zina. So anthu amene akungoyeneranso iwe kukutani kukusamala. Kulibe kusamala na umene kucha. Komanso kulibe tsogolo. Kuli kukangana kokha ali matokotoko okha china chilichonse chosayenda bwino ndiye bwana kuti ungokhalira zinthu zokuti zilibe tsogolo komanso kuli njala yambiri. Ndiyo kuti kungoyipatsa mpata ndikuti ikhoza kusakasa zinthu ili ngati khosa amene wakhala nthawi yambiri sanali ndikuti mubwera ndi mkwiyo kuchokera kumene sinabwera ndi mkwiyo komano mwina anthu ena akhoza anthu ambiri akuimba mafoni afuna kumva kuti what's going on and munthu monga nane akale sindimayankhula komano chimene agadziwe ncho kuti akungoyenera kukonza mavuto chifukwa kuli mavuto ambiri. So sungakhale banja lokuti kuli wo each and every day. No, you need to go somewhere kumene ungapeze peace ndikupitirira pajama panga divorce itu panga divorce amasaina mapepala umapitirira ni moyo wako sikuti mulungu amakulanga mulungu amakulanga chifukwa cha chimo lako wasati kuti wasiyana ni munthu. Ngati oyimba timadziwa kuti otsatira amafuna kuti azimveranso ndi uthenga umene oyimba uja akupereka ndi kuphatikiza ndi ndale sizikhudza anthu okutsatira ngati Danlaw. Ineto anthu amandidziwa bwino and the people that are still following me. Utenga ngoimba za chikondi sicha I love you, yes zimaenda. I've been doing that bwana from Shupi to Part of Life uwo mphete ndakandi kuimba 2004 mpaka tsiku la lero and ufiti kukula tikuyenera kumaona kuti dziko lathu likutani. Singamangoimba nyimbo za chikondi mpaka pano kumapita ndithudi kumakavina kumano ndikungoyenera be addressed ndi aonekere koso anthu chifukwa monga menda kuzani chitsanzo chiche choyambirira kuti anthu ena amatha kumandipeza na kuti amwe nyimbo yanu inandipulumutsa pakuti. So it's high time imene tikuyeneraso kupanga zinthu zina kugwiritsa ntchito music. Kwa oyimba anzanga mwina amaopa kunena chilungamo pano pani nthawi yokuti chimene chili kukhosi chidzituluka chifukwa ambiri tu akumafa ndi ma depressions ambiri umangomva kuti uyu wagwa chifukwa yoti ndi zinthu zambiri kukhosi zimene sangamasule. So oyimba anzanga ndi nthawi yakwana yokuti tiyeni tiyankhule chilungamo, tiyeni tibwere poyera tiyauze zinthu zimene zikuchitika chifukwa ife ndi amene timanyamula voice. Sizikhudza ukutsatira zimenezi. Sizingakhuze chifukwa amene amandipanga follow chimene ndimayankhula ndi chimene chimachitika most of the time. So ena manena tikana kumvera tikanapanga chonchi. So ine ndikuwatengera anthu aja ku right direction kunena kuti tikungoyenera tipange izi. Apart from zina zinyimbo za chikondi ndikapita ku mashoti mayimba zimene zicha komano ukuso ndi side ina yakuti tiaonikire anthu kuti dziko lathu likutani chifukwa amene amavutika ndi Amalawi. Mafanzi angawo ndi amene amavutika. Mafanzi angawo ndi amene amazunzika kuti mwina mwake atipire school fees yana azijese pakhomo. So mafanzi angawo mwewo ndikuwauza nena kuti akuluakulu kuti mchere usoveke I think titapanga kuchonchi zikhoza kuthandiza. So ine mafanzi anga sakudandaula and there are a lot of them they are following me and they've been loyal and ulendo ndinawo limodzi sindili ndekha kumbuyo kuli chigulu chambiri chimene chikundipanga support pa journey yanga ya music. Chisankho cha 2025 chikuoneka kuti chikhala chosangalatsa chifukwa taona magulu ambiri akufotokoza kuti achinyamata ndi amene akuna kuti atsogolere pazochitika.
chipani cha MCP kuliso ndithu anyamata amene atenga ma position osiyanasiyana. Ukuona kuti zithandiza bwanji pa chisankho chimene cha 2025? Ndipo amwene ine sindimadziwa kuti kumene kuchokola anyamata. Ndipo ndimadabwa kuti zinthu zina zizayenda bwanji chonchi. Zayenda ndakuluakulu omwe achi. Koma kuli achinyamata amwenanso kuposa chipani china chilichonse. Ndikayang'ana kuzipani ukukonde kuli achinyamata. Ndipo achinyamata ake ndi acho kuti wabwera khala apa. Panga chakuti chakuti akumakupatsira zochita. Yes, panga chakuti apo uthamange apo palibe zichezo kuti kukhala chonchi kuti amene ndi akudzatani kuno, amene ndi akupanga chani. Achinyamata ake ndithu ndi amphamvu, achinyamata ake ndi amasomphenya, achinyamata ake ndi amene ndithu akusintha dzikoli. Komanso ndi achinyamata aje kuti asangokhala nazo ndekha akumagawa ndithu olo atati apatsidwa chinthucho suli kuchichotsa konsoyi kuti ichi chimene ndapatsidwa ine ndichi. So uchinyamata umene ndo umene kufuna ndi wamasomphenya chifukwa ukalimbikitsidwa tikakhala pamene popo ndi amene zinthu zambiri zingayende chifukwa tsogolo la mawa ndi achinyamata. Koma ine ndikunena kuti achinyamata tsogolo athu lili panopa tiye timove. So ku MCP kuli achinyamata ambiri and maudindo asira ndithu achinyamata ambiri. Alipo amene utha kuti chilulapo amene akupatsa chilimbikitso kuti kuti tagwira ntchito limodzi dziko la Malawi litha kusintha. Poti nangofika kumene kumano alipo anthu ambiri. We talking of bwana Chimwendo acha. Komanso kuli anthu ambiri kumene kucha achinyamata amene ndithu agwira bwino ntchito. Ndikaonetsetsa palibe angamake ndi anyamata amene acha zinthu zikuyenda bwino ndithu. Kuchokera kuzipani zina umafotokoza kuti mwina nchokhachi cha MCP chimene chatsogoza achinyamata kuti atha kutakataka. Wati kwina kuchofuna nja? Uchinyamata wina ndo pa Facebook. Uchinyamata wina ni ungauza anzako azitukwana. Uchinyamata wina ndongo sokoneza basi. Koma no uchinyamata umene ndaona ku MCP ndo ogwira ntchito. Akupatsidwa ntchito anthu kulowera kuwina kugwira. So uchinyamata ule mwinamo sindikupanga support. Uchinyamata ndo umene umafunika kufunira zabwino dziko lako kuti dziko langa liyenda bwanji. Kumano pali uchinyamata kuti kungopasidwa ndithu madata titukwane tizingotukwana uyu timutsiki mfundo ili pati instead of kuti uyu walakutsa chifukwa chakuti muyankhuleni sakumuyankhula. So kwina kwa nyamata aliko yes, komano unyamata wawo sakugwirisa bwino ntchito. Unyamata weniweni ndi umene uli kuchipani cha Malawi Congress Party. Koma kuimba ngati Danilo ndi career. Yes. Ndikalia ndituti ine zochita ndinazo zambiri. Mwina anthu ena akhoza kumuona zambiri mbiri kuti kodawa kuthamanga kwa kutani. Ine kalia yanga ndituti ni music ndimene ndipangitsa kuti ndifike mpaka tsiku la lero. Modi zisisokoneza kali konse career imene. Izi sizingasokoneza. Ine china chichonse changa chambali ya music chimayenda bwino. Kaya mwina anthu ena amangomva kuti siziyenda bwino. Komano kumashowa ineyo kwina kulikonse umene mapita kumadzaza pa zinthu zanga zimene machita zinthu zimayenda bwino ndithuti. Ndi muthandizira bwanji zimenezi kuti chifukwa tikuona kuti campaign yandikiranso ngakhale zipani zina zamba kale kuthamanga pa ground mupanga balance bwanji zimenezi? Ine ndimakhala ndi program yopangira zinthu. Tindi nthawi ya family, tindi nthawi ya ma friends, tindi nthawi ya ku church, tindi nthawi ndithu ya music, komanso tindi nthawi yokuti tithamange pa ground. Palibe china chichonse chimene chingasinthe azindiona amene ndi makhalira kwina kulikonse kumene ndikufuna ndipezeke kaya ndikayimba pakuti asaona kuti ndilephera chifukwa chokuti ndikupanga zinthu za ndale. China chilichonse ndimachipanga mu nthawi yake. Program yanga yonse ndithu ndimayika bwinobwino. Kapena ndi macherawa makonzekera nthawi ya campaign kuti muyambe na kuthamanga misonkhano ya ndale? Ayi, chilichonse chimakhala ndi nthawi. Komanso munthu ngati ine zanga zimathera mu mtima. Chinthu ndikachiphulisa ndi pamene anthu amachiona mwina munjira ine mwina yola kuika komano ineyo sindikonda kuyankhula. Kozi ndikanati ndiziyankhula abwezi mwina anthu akundiona kuti ndine munthu wovuta. Koma chinthu ndimachikhalira kaye pansi ndikuchiwerenga. Komano nkuzaona kuti nthawi yakwana yokuti chinthucho ndichichitire ndimene ndimachitulutsa. Ngati nyimbo imene ijayo ndinayamba kuifufuza immediately after nditayimba nyimbo zina zicha. Namba kuona kuti angachite chani chikuchitika ndi chani. Ndi pamene naona kuti
this is the right time imene ningaimbe nyimbo icha, this is the right time imene ningapange support chipani chicha, this is the right time imene ningauze anthu choonadi. So ine kuyankha kwanga I think kutakhala koteroko. The family sisafala kunena choncho inetu yakuja namba kuimba 2004 ndikale kale munthu sungakale 2004 mpaka kufika tsiku la lero ukungozungulira ntawuni ungodikula ukumapita ukupita uko zimene zinzosateka. Ndi zinthu zanga zambiri zimene sindingathe kuziyankhula. Ndimaoda zimagali moto, ndi manyumba amene mapangisa renti, ndi zinthu zambiri kumudzi kumafamu. So family yanga ili safe. Koma ngoti sinabwera pa media anzathu inde akagula chinthu keche ya jambula, akapanga chonchi keche ya jambula, koma ine family yanga imakhala safe. Izizi zandalezi nimapitako kuti ndithandize anthu akumudzi kwathu, ndithandize anthu akumalawi. Ndi kwambiri nimapanga consent chifukwa cha chimene chocho. Koma kunena kuti family yanga ingasafale modi sijera ili sijera ine ndituti ndalama za family yanga nzokwana, china chichonse cha ine chokwana. Sindikusiya kuti ungopita mwina usanati imbireko mwina ka vesi kamodzi ka nyimbo imene wangotulutsa kumene telelestwa ati ochakwera kumenya kugwetsa uko tabwerako malilo akatuluka sabwerera anzanga boma ndilo mweli ati palibe kusinta sakuchoka chakwera waizi waimeneo wachia wangalusa plaza. Kapene ndithu ndi Dan Lufani, ndithu oyimba odziwika bwino mdziko lino amene walengeza kuti walowa mchipani cha Malawi Congress. Tinamona ku Ikwendeni kumene ndithu ndi ku Mzimba komanso ku Karonga kumene anali pa stage kuimba nyimbo ndithu otamanda mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa program athu imene Zodiac exclusive. Tithokoze kuti tinali limodzi program athu lero. Thank you so much my brother. Ine ndi Franklin Mtambalika.